Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Dinarho programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Bardova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri. Büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayoz İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek Botova evin izmetçisi boba Daniel. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Daniel, hem dä söleyecäm çok saa olun genä, ani buldunuz vakıt da yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Zaman hayır olsun, bizim paalı kardaşlar hem kızkardaşlarımız. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelecää pazar gününün, oktäbrın 27-sinin Ayozlu Evangeliyası için, Lukadan 8-inci glava, 5-inci sıradan 15-inci sıraya kadar, tohum ekmesi için. Da açan ekärdi tohumnarın, kimisä yolda düşärdilär, da çiinelerdilär, kuşlar iyärdilär onnarı. Başka tohumnarsa taşın üstünä düşärdilär, da kurardılar, neçinki yoktu yaşlık. Hem dä taa çok şaşılacek işlär oldular. Boba Daniel, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız Ayozlu Evangeliya Lukadan 8-inci glava, 5-inci sıradan 15-inci sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän, popazlarlan, herbir ortodoks klisesindä oktäbrın 27-sindä, bütün dä dünneyin ortodoks kliselerindä deyecez. Buyurunuz. Akıla alalım. Dedi Saabi bu temsili. Bir ekici kendi tohumunu ekmää çıktı, hem ekärkän kimsey yolun yanına düştü, hem çiinedi, hem dä gök kuşları onu idilär. Başkası da düştü taş üstünä, düüyüp kurudu, zerä nem yoktu. Bir başkası çalıların arasına düştü, çalılarsa barabar bitip bütün onu buudular. Bir başkası ii toprak üstünä düştü, hem bitip 100 kat mahsul verdi. Bunnarı sölärkän çaardı: İşitmää kulaklarını olan işitsin. Uçenikleri isä onu sordular: Acaba bu temsil nedir? O da dedi: Sizä verilmiş Allahın padişahlıının sıralarını bilmää, ama başkalarına temsillerinä, ki onnar bakarkan görmesinnär hem işidärkän annamasınnar. Temsil sa budur: tohum Allahın sözdür, yol yanına olan işidennär, sora sa şeytan gelip üreklerindän sözü alêrlar, ki onnar inanmasınnar, ki kurtulmasınnar. Bir taş üstündekilär onnardır, ani açan işidärdir, sevgilin kabul edärlär sözü, ama onnarın kökü olmadığından onnar bir vakıt inanêrlar, ama zor vakıtta atılêrlar. Bir çalıların arasında düşärkän onnardır, ani işidärdilär, ama kahırdan hem zenginniktän hem ömür tatlılıklardan varıp boolêrlar hem mahsul vermeerlär. Bir erdekilär onnardır, ani ii hem hoş üreklär işidip, sözü tutêrlar hem sabırlan mahsul vererlär. Bunnarlan söleyeräk dedi: İşitmää kulakların olan işitsin. Saa olun, ani bütündän okudunuz Ayozlu Evangeliya Lukadan, çünkü sanêrım, ani o insannar, angıları gelämeerlär kliselerä pazar günnerindä, bekim hastalıın beterinä, onnar da barabar hepsi ortodoks hristiannarın olaceklar sesleyip Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın yardımınnan bu Ayozlu Evangeliyayı. Boba Daniel, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliya Lukadan 8-inci glava, 5-inci sıradan 15-inci sıraya kadar tohum ekmesi için? Buyurunuz. Paalı kardaşlar hem kızkardaşlarımız, biz genä hem genä işideriz Allahın sözünü, angısını açıklêêr bizä, hem açıklêêr kendi sözünü temsilän, pildilän bizä savaşêr genä annatmaa, ani biz savaşalım, annayalım bizim gök padişahlıına nicä lääzım düşmää, nicä lääzım gitmää, nicä işitmää o Allahın sözünü, angısını veriler, angısını sölener herbir klisedä hem yazılêr herbir Evangeliyada. Bu pildi, angısını Hristos bizä açıkladı büün, ölä onca sölemää, esli ileri gitmää, to biz göreriz, o kendisi dä açıklêêr bu pildi. Az pilda var, angısını Hristos kendi verer ona cuvap bu pildada. O söleer, ani ilktän yazêr, ani çıktı bir ekici, çıktı ekmää ekinneri, bir ekinnär, angısı düşmüş yol boyunda, onu çiinedilär, ili kuşlar yaklaştılar, iidilär onu. Başka ekini düştü taş üstünä, neredä yoktu yaşlık, da o kurudu. Zerä orada taş üstündä yoktu su. Başkası sa düştü çalıların içinä, neredä o çalılı otlar onu buudular, da genä yoktu onda kuvet vermää zengin meyva. Ama sacım te o ekin, angısı düştü ii hem hazırlanmış topraan içinä, o verdi bizä çok meyva, verdi çok mahsus ekin, angısını biz göreriz, angısını da biz annêêrız. Da biz burada Hristos kendi söleer kendi uçeniklerinä, hepsinä, bizä dä, büünkü günä dä açıklêêr, ani bunnar vardır, ekin, o var sözdür. O sözün, Allahın sözü. Angısını o söleer, angısını biz kablederiz. Ama te o işlär, te o erlär, o var bizim, ölä söleyecez, состояние сердца. Bizim üreen halı. Bizim üreen halı, angısını yakışêr mı kabletsin o sözü, Allahın sözünü. Çünkü Allah söleer, ani te o, angısı düşer taşlı erä, o var, o kişilär, angılar kablederlär o Hristosun sözünü, no koler mi lä, ani o orada kolersin kendi köklerini, o kökleşsin da versin paalı meyvalar. Biz göreriz, ani Hristos söleer, ani te onun sözü, angısı düşer yol boyuna, nicä o te o kişilärlän, ani savaşêrlar işitmää Hristosun sözünü, ama istämeerlär derinnenmää kendi onda. Çünkü Allah söleer, ani nicä şeytan geldi, da aldı, çaldı o sözü, da onnar uje gitmeerlär gök padişahlığına. Hristos söleer, ani te o kişilär, angılar isteerlär işitmää Hristosun, Allahın sözünü, kablederlär, ama te o yaşamaktan, te o ondan, ani zengin yaşamaktan var korkular, ani kaybetmää onnarı. Onnar için onnar atılêrlar bu sözdän. Ama sacım te o kişilär kablederlär Hristosun, Allahı sözünü, angısınnar var hazır, pak, ii hem dä o cannarı. O te buna biz, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, burada lääzım imenno annayalım, ne soy isteeriz biz işitmää Hristosun paalı laflarını, paalı sözünü. Biz kendimizä lääzım burada cuvap verelim. Var mı bizdä ölä olêr, açan biz geleriz kliseyä, durêrız slujbada, okunêr Ayoz Evangeliya, da açan çıkêrız slujbadan, uje unuttuk, naşı okunêr. Te o var bizim halımız, nicä biz hazırlandık mı seslemää bu Allahın sözünü, osa hazırlanmadık. Da açan biz tölä te çevireriz vermää kendimizä soruş, da biz göreriz, ani biz ona cuvap verärkän, göreriz, ani lääzım kendimizi burada taa pek derinnemää, olmaa taa uslu, olmaa taa seslemää Allahın sözünü slujbada derinädän, bitkiyädän, hem dä getirmää bu lafı, Hristosun lafını diil sade o günü, ama bütün aftaya da onunnan yaşamaa, annamaa, geçirmää kendi fikirimizdän, kendi canımızdan. Da ozaman biz annayacez, neçin Hristos savaştı annatmaa. Çünkü biz göreriz, ani bu dört toprak üzü, nereyi düşer bu tohumnar, o var canın halı ölä. Ozaman da biz annayacez, ani kayılız mı biz seslemää bu Hristosun sözünü, angısı var sevgi, angısını var, angısı bitmeer, angısını var бесценный, ölä söleyecez, lafları bu günnä. O için te bu Evangeliya genä hem genä bizä açıklêêr, bu bizim canımıza deyni, vermää ona iilik, vermää ona, ani o diişilsin, ani kabletmää Allahın sözünü. Klisedä, elbetki, herbir insan lääzım olsun Allahlan, çünkü Allah ölä kurmuş bu yaşamayı, ani altı gün aftada sän işleersin, edinci gün sän dinnenersin, lääzım olasın Allahlan, da sana tayin olacek gelecää afta da, ölä aftadan aftayadan, aftadan aftayadan da ölä dä yaşamak geçer. Nicä deerlär, bir boyuna geçer inansız, bir boyuna da geçer inannan. Kim ne soy yapacek, o eri dä kazanacek, baba Daniel. Biz bunu hepsimiz bileriz. Onun için taa bir isteerim sölemää, ani kliseyä gelip herbir insan lääzım olsun Allahlan. Ne bu olmaa Allahlan? Bu seslemää, popazlar okuyêrlar Ayozlu Evangeliyi, da herbir lafı lääzım almaa esaba. Da diil sade o gün, nicä siz sölediniz, baba Daniel, ama bütün afta da başka Evangeliyadan. Zerä var ölä insannar da, angıları çıkıp klisedän, elbetki, sorêrsın, ne soy Evangeliya büün okundu, bekim gidämedin, bekim uymadı, bekim işteydin, bir dä laf söleyämeerlär. O şindi biz, bu gösterer, ani nesoy biz istedik seslemää Allahın sözünü. Geldik biz kliseyä dua etmää, osa geldik biz kliseyä başka fikirlän. O Hristos o şindi çaarêr bizi hepsimizi, ani biz Allahın evindä lääzım imenno fikirleri, naşı var, naşı evdä olêr, ili daje, ölä söleyecäm, bekim var problemamız, nesoy. Vot onnarı brakmaa da yalvarmaa Hristosa, lafetmää Hristoslan. То есть savaşmaa bizim bütün fikirlän durmaa slujbada. Da ozaman Allah da, açan siz, biz kablederiz bu, işideriz lafı, Hristosun lafını bitkiyädän, sözünü onun bitkiyädän, ozaman da biz, Allah da verer bizä, sora nicä biz göreriz, başka meyvalardan, то есть verer bizä, bizim yaşamamızda başka, açıklêêr bizim problemamızı, savaşêr yardım etmää bizä. Ama sade biz lääzım savaşalım kendi içimizi, kendi canımızı açıklamaa Hristosa. Da genä bu Evangeliyadan: üürenicilär sa sordular Kurtarıcıdan: "Bu pilda ne için söleer?" O sa cuvap etti: "Sizä verili bilmää gök padişahlıın taynalarını, söleyecez pildalar da bunun için: onnar görüp görmeerlär, işidip dä işitmeerlär." Baba Daniel, nicä dooru annamaa bu işi? Burada biz lääzım söleyelim, ani Hristos savaşêr imenno kendi uçeniklerdän, ani onnar olsunnar uçitel, ölä söleyecez, başka insannara. То есть onnar da olsunnar, açıklasınnar o Hristosun yaşamasını, Hristosun üüredisini, naşı o braktı, naşı o bizä annattı. Hepsi te o pildalar, hem naşı te Hristos yaptı. Burada Hristos gösterer, ani uçeniklerdän veriler imenno nesoydu nasaat, imenno ani onnardan biz yakışêr kabledelim sade Hristosun sözünü. Ölä söleyecez, ani sade popazlardan yakışêr imenno insan annasın dooru bilgiciyi, то есть nicä onu толковать etmää, herbir lafı, herbir, nicä annatmaa. Çünkü biz göreriz, ani bekim herbir insan yakışmêêr annasın Hristosun lafını, sözünü, nicä naşı yazılêr, nicä yazılêr Evangeliyada, ani ölä dä dooru srazu annamaa zor. Ama açan te kimsey annadêr, ozaman o insana taa kolay annatmaa. Burada da bu Hristos ölä dä söleer, ani sizdän, siz bilersiniz, sizä verili açıklamaa bu pildalar. O için dä biz, paalı kardaşlarım, kızkardaşlarım, lääzım genä savaşalım burada. Var nicä kendimiz dä almaa, okumaa, var çok kiyatlar büünkü vakıtta, internettan gireriz, bakêrız, neredä yakışêr annamaa bu Evangeliya, Pazar Evangeliyasını, nesoy, ne için o yazılêr, nesoy onda var толкованиялар. Ama açan bizdä yok vakıt, to bizä geler imenno klisä karşı burada. Geler klisä, angısı popazlar açıklêêrlar her pazar bu Evangeliyanı, Hristosun sözünü bizä. Diil sadecä açan zor bizä, açan nesoy kahır geler, osa büük kahırlar, gelmää klisä, aramaa popazı da sölemää. Ama lääzım herzaman bulmaa vakıt, çünkü nicä taa ileri söledim, ani Allah brakmış altı gün aftada işlemää, edinci günü başlamaa Allaha. Tohum ekmäk için pilda bir en anılmış İisus Hristosun pildaların arasından birisi. Nicä dä herbir Kurtarıcının pildasında, Allah burada da süretlerdä açêr kendi üürenicilerinä neysä Allah için hem dä insan için. Belli bir şey, ani bu pildada tohum ekmesi Allahın süreti sayılêr. Allah bu pildada kendisini belli eder, ölä mi, boba Daniil? Var nicä sölemää, ani Hristos diil sade bu pildada, ama herbir pildalarda, herbir onun laflarında açıklêêr, kendisini açıklêêr, hem ne için o geldi bu er üzünä, açıklêêr gök padişahlıı için. Savaşêr annatmaa bizä, ani biz dä savaşalım bu pildalardan, onun laflarından annayalım, ani bizim var, ölä söleyecez, небесное Отечество, то есть bizim gök padişahlığımız, angısına biz lääzım düşünelim şindi bu erdä gezärkän, bu erdä yaşayarkan, ani biz burada bir parça vakıdadan, ani biz lääzım düşünelim уже naşey olacek ileri dooru bizä. O için insanda Hristos annadêr bizä herzaman, her pazar bu için. Ani biz bilelim, annayalım, ani da olalım hazır. Çünkü çok, nasıl söleyecez, kötü, açan insan te işider, ama istämeer kabletmää. Te bu büünkü Evangeliya, o için dä sölenir, ani te onun lafı, nicä te o toom, angısı düşer toprak üstünä, yol boyuna, osa düşer taşın üstünä, osa düşer te o çalıların içinä, neredä yakışmêêrlar versinnär paalı meyva. Ona savaşêrlar beki naşey tutunmaa nicä, no yok ana su, yok ana toprak, yok ana hepsi te o elementlär, nesoy lääzım ekinä deyni, ona vermeerlär bişey, bir dä meyva. O için dä Hristos bizä savaşêr annatmaa herzaman, ani onun sözü, o diil bir parça vakıda, onun sözü herzaman bizimnän hem herzaman savaşêr, ani olmaa bizim aramızda. Sade biz lääzım savaşalım gitmää ona, savaşalım işitmää onu, kabledelim içimizdä, kolermää onu içimizdä. Da o söz именно ozan da versin o meyvaları, o tohumnarı. O adam, angısı yaşêêr Allahlan, onun yaşaması da başka türlü kurulêr. Elbetki, bakarak bu pildaya, herbir adam kendisi cuvap edecek, ki bizim üreemiz olmasın taş gibi, dayanmamız da patlamasın. Bu dooru sölediniz, ani bizim yaşamamız olmasın taş gibi. Çünkü biz göreriz, ani açan bizim yaşamamız taş gibi, ozaman bizim canımız da hep ölä taş gibi. Biz savaşmêêrız, diil sade kabletmeeriz Hristosun sözünü, no bizdä yok ölä korku Allahtan, bizdä yok korku bizim yakındakı kişilerdän. Biz bilmeeriz, naşey o islää, biz bileriz sade, naşey o prost, naşey yapmaa kimäsä sade fena, kötü işlär. Ama Hristos burada söleer, ani именно, ani orada, neredä onun tomu, sözü düşer o taşlı erä, to orada da o olmêêr, no gidärmeer. Ama savaşmaa именно yavaş-yavaş, birär-birär, nicä te var, nicä su, капля, angısı damna, damna, damna çatladêr o taşlı, любой taşı çatladêr da girer oraya su. Tölä te söz, Hristosun lafı da, sözü dä lääzım bizä olsun. Ani çatlatsın bizim o taşlı içlerimizi, taşlı cannarımızı, ani kolermää oraya, söleyecez, yıldız, свет, aydın, Hristosun aydınnıını kolermää oraya. Da ozaman biz görecez, ani biz dä olacez taa ii, diişilecez. Da ozaman bizim yanındakı kişilär dä döneceklär bizä başka türlü. Ama açan biz dä ölä durêrız, herzaman kimisä bulêrız prost, kimisä bulêrız kabaatlı, viran. Ozaman bizim dä yaşamamız ölä gider. Hiç annamêêrız, neçin biz yaşêêrız da bu dünnedä. Sade zorlan hem dä üfkeylän. Ama bölä diil olsun. Hristos yarattı bizi, sevinelim bu erdä, sevinelim onunnan yaşarkana. O için dä lääzım burada biz annayalım hem dä diiştirelim kendimizi, ani taşlı cannarımızlan biz uzaa gitmeyecez. Da hiçbir zaman da diil geç gelmää Allaha. Diil geç gelmää Allaha, diil geç diiştirmää kendi cannarımızı, hatta kendi yaşamanı çeketmää, ölä söleyecez, yandakı kişilerdän, evdekilerdän. Da onnar açan göreceklär, ani insan, o adam, karım, yok, uşaklarım, angılar taşlı içlärlän dä diiştilär, da onnar oldu içleri, cannarı oldu o en toprak, ani nereyi düşer Hristosun tomu, sözü, to verer meyva, ozaman da hepsi seviner. Hepsi, ölä söleyecez, seviner bu cana, seviner bu yaşamaya. Ani o geçer taa kolay, taa ilin. Çünkü taa meraklı da. Taa meraklı da, da. Tohum ekmesi sayılêr bir en önemli süreç diil sade Eni Zavet için, ama bütünnä hepsi Bibliya için. Tohum ekmesindä biz göreriz Allahın hem insanın baalantılarını, hem dä Allahın sevgisini herbir insana. Allah herbirimizä dayanêr, ama biz biri-birimizä dayanamêêrız. Te bu, bän sanêrım, ani en prost bu dünnedä, çünkü insan açan çıkêr üfkesi, o durgunnêr. Üfkä var nicä getirsin herbir kötü işlerä. Üfkä, o var, o, ölä söleyecez, o состояние, o hal, ani neredä biz kendimizi kontrolировать edämeeriz. Yani biz, bizim gider ilktän emoţiyalarımız, sora gider уже fikirdän düşüneriz, naşey yapêrız. Ama biz açan bizim aramızda ili bizim canımızda açan var tom, o ii tomnardan, ozaman biz ilktän savaşêrız düşünmää, успокоиться olêrız, ölä söleyecez. Da sora çekederiz düşünmää, решать etmää zor işlär, problemalar. Ama insanın içindä, içi dolu fänaylan, üfkeylän, nicä biz demeyecek söledik, taşlı içi, to ozaman o da annamayacek bu problemayı. O ilktän kendi söleer emoţiyadan köre, a sora уже söleer kendi fikirindän. Onun için bu getirer viran işä, bu getirer kötü işä. Çünkü yandakı kişilär görerlär, ani burada zor решать etmää, bekim lafetmää ölä zor. Onun için biz te burada te lääzım diiştirelim kendimizi bu iştän. Olmayalım ölä. Siz nicä söleyecez, Allahın yolundan gideriz, Allahın izlerindän, annadêrsınız Allahın laflarını. Söleseniz, nasıl insan kabletsin dayanmayı? Maaliz büünkü günnär. Dayanmaa, ani kabletmää, biz ilktän lääzım annayalım, naşey var dayanmak. Çünkü biz bileriz, ani biz даже söleeriz, ani çok lafederiz, onun için biz var çok primer, bunun için bizim ayozlarımız, angılar dayanardılar, angılarını zeetlärdilär, angılarını öldürärdilär. Biz bitkiyädän annamêêrız, naşey dayanmak. No şindiki, büünkü dayanmakta var nicä sölemää onu, ani açan даже biz hastalanêrız, to biz lääzım aaramamaa, kimisi kabaatlı, ani te o kabaatlı yandakı kişilerimiz ili Allahımız, da kimisi kabaatlı, ani te bizdä var bölä acı, ili biz geçireriz te bölä şindi büünkü günä bölä büük acıları. Hastaları var. Var, büünkü günä var çok, ölä söleyecez, hastaları da. Yani biz lääzım kendimizi bulalım burada причина, kabaatlı. Da именно geçmää bundan, gitmää bundan, Allahın sözündän, Allahlan gitmää. Biz lääzım savaşalım, ani annamaa bunu, ani bu geldi bekim bizä, bizim günahlarımızdan bu acılar, da savaşmaa dayanmaa. Dayanmaa, o var, açan biz gideriz Allahlan bilä bu yolda. Açan biz kalêrız te yalnız, biz ozaman bulêrız hepsini kabaatlı. Kendimizi bulmêêrız. İli Allahı da var nicä bulalım, açan kimdä yok korku Allahtan. Bulêrlar hepsini kabaatlı, sade diil kendisini, diil kendi günahlarını. Ama açan insanda var korku Allaha, to o bulêr sade kendisini burada kabaatlı, da savaşêr kendi geçirmää bu kahırı da, bu belayı kendisi savaşêr geçirmää Allahın bilä. Da ozaman o dayanêr, o annêêr naşo dayanmak. O küsmeer, o seviner. Boba Daniil, kimsey bilmeer, ne onu bekleer bir minuttan sora, avşamadan mı ya da söleyecez, herbir insan gelmiş bu dünneyä, var nicä hastalansın. Söleseniz, ortodoks hristianı hastalandıysa da, ilk o nereyi lääzım gelsin ilaç için? Kliseyä mi, popazlara mı? Herbir insan var hastalık hertürlü. Herbir insan lääzım annasın kendi halını, ne sonunda hal, если insan kliseci, ölä söleyecez, da o geler kliseyä, alêr komkasını, da ondan geçirer genä te bu hastalanêr. O uje fikirlän, o uje Allahlan. O uje geçirer bu kendi hastalıını, uje Allahlan geçirer. O gider uje, ölä söleyecez, o erlerä, neredä onu yardım ederlär, doorudêrlar, ilaçlêêrlar. Da herbir insan bölä lääzım olsun. Ani iltän lääzım fikirdän geçirsin kendi yaşamasını, sora annasın, nedä priçina. Var insan pek hastalanêr taa sık, da lääzım annasın, nedä priçina. Beki yoksa onda sevgili, to lääzım olsun diiştirsin burada kendisini. A sevgili biz kablederiz, açan bizim canımızda olêr Allahın sözü. Da ozaman biz diişeriz. Herbir insan var et, angısını hastalanêr. A canın o var, angısını biz lääzım korulalım kliseylän, Allahlan. Onun için burada, maca sölemää, ani insan yaklaşêr o erlerä, neredä onu doorudêrlar, bolniţaları. Saklamayacez, boba Daniil, ani var çok insan, angıları geçirerlär nesoysa da bir büük kahırı mı, belayı mı, ondan sora dönerlär Allaha, da izmet ederlär bitki günnerinädän Allaha. Var, ölä dä yaşamakta olêr, istoriyada da var ölä. Ani diiştirerlär yaşamasını, brakêrlar bu, ölä söleyecez, er, naşı onu çekärdi ileri erdän, bekim onun işi ili nasıl vardı başka işleri. Da o brakêr onnarı da hepsini gider Allahlan gider, kliseylän gider ileri dooru. Biz kimär kerä o pek Allah yaklaşêr bizä ozaman. No biz lääzım ozaman da annayalım bunu. Onun için biz, ani etişmemää kimär kerä bu işlerä, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, biz lääzım şindi именно kendi fikirlerimizlän savaşmaa, именно kabletmää Allahın sözünü da gelmää kliseyä. Herbir insan lääzım bilsin, eer limonu vaftiz ettiysä dä o stevnoz oldu, ani o masus lääzım gelsin kliseyä her pazar günü, olsun ayozlu Evangeliyada bulunsun. O dooru söleersiniz. Biz dä sevinecez bu işlerä, ani insannar annayıp, ani onnar vaftiz oldular, onnar stevnoz oldular, ani onnar annasınnar, ani klisä onnarın yaşamasında diil nasıl bir ikinci, üçüncü erdä, ama ikinci erdä, ama da, ani o var yaşamak. Ani biz kendimizi sayêrız hristian. Ani biz diil ölä, условно hristiannar, ani gelmää Paskelä günü ili başka günnär kliseyä. Ama именно savaşmaa, ani biz lääzım gelelim her pazar kliseyä. Onun için dä büünkü Evangeliya, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, genä hem genä açıklêêr bizä, ani bizim yımşatmaa bizim cannarımızı, yımşatmaa hem dä zenginnetmää onu, zenginnetmää Allahlan. Nicä dä başka Kurtarıcının pildaları, pilda tohum ekmesi için, bu pilda gök padişahlıı için hem dä canın yaşaması için. Ya da taa dooru sölemää, bu pilda söleer onun için, ne insana dolaştırêr gök padişahlıın yolundan gitmää. Dolaştırêr gitmää bu yolda, te naşı Hristos açıkladı. Ani Geler te şeytan da te Hristozun, Allahın sözünü çalêr hep o insandan, angısı istämeer gitmää. O açıklêêr kendi Hristos, yazêr Evangeliyada, angısını biz büün işittik, okuduk. No kimär kerä olêr ölä, ani bizim, ölä söleyecez, воспитаниемиз kimär kerä olmêêr ölä, nicä biz isteeriz. Çünkü çok kolerez uşakları ileri, ani klisesiz ili korku yok onnarda Allahtan. Açan buna biz kolerez, to bizä zor уже bizim insannarı da gelsinnär kliseyä düşünmää. Onun için dä bunu lääzım hepsi annasınnar da bilsinnär. Ani bu yoldan, bu Gök Padişahın yolundan kim çevirer bir tarafa. Saa olun, boba Daniil, taa bir şey söleyecäm, ani buldunuz vakıt da yazdık bu afta taa bir önemli, lääzımnı hem dä faydalı programa herbir insan için, herbir can için. Saa olun, sän çaardınız. Hem istädim sölemää, hem dä kutlamaa Paraskevaların, angıları düşer bu pazar günü, bu ay, büük ayoz insan günü, kim taşır Paraskeva adlarını, hepsini kutlêêrız. Ko Allah korusun sizi, sizin aylenizi, hem versin sizä uzun ömür. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri. Taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında hem dä düşününüz cannarınız için.